Speciosa Mukabayojo umukobwa w'umwami w'u Rwanda Yuhi wa gatanu Musinga nawe yaratabarutse. Igikomangomakazi Speciosa Mukabayojo umukobwa w'umwami Yuhi wa gatanu Musinga wategetse u Rwanda yatabarutse ku myaka 93 nk'uko byemejwe n'abo mu muryango we. Mukabayojo aheruka kugaragara muri rubanda mu gutabariza gushyingura umwami. Musaza we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa watabarijwe i Mwima ya Nyanza mu Rwanda mu mwaka wa 2017. Igikomangomakazi Speciosa Mukabayojo yari umukobwa w'umwami Yuhi wa gatanu Musinga wayoboye u Rwanda kuva mu mwaka wa 1896 kugeza mu mwaka wa 1931. Nyina yari umwamikazi Nyiranteko ya Nzagura. Yari kandi mushiki w'abami babiri b'u Rwanda, Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Yavutse ahagana mu myaka ya 1930 akurira mu ngoro y'ubwami mu bihe bya nyuma by'ubwami bw'u Rwanda. Mu myaka ya 1950 yashyingiwe igikomangoma Bideri mu bukwe bwa cyami bwabaye ikirori gikomeye. Uyu munsi igikomangomakazi Speciosa Mukabayojo yapfuye, akaba yari umwana wa nyuma usigaye w'umwami Musinga. Urupfu rwe rurangije igice cy'amateka cy'ubwami mu Rwanda. Asize inyuma umurage w'ubwitonzi, ubwenge n'ubumwe hagati y'u Rwanda rwa kera n'u Rwanda rwa none. Abo mu muryango we bavuze ko igikomangoma Mukabayojo yatabarutse mu ijoro ryo kuwa mbere mu bitaro by'i Nairobi muri Kenya, ari naho yari atuye azize uburwayi n'izabukuru. Mukabayojo niwe mwana we wenyine wari ukiriho mu bana 19 b'umwami Yuhi wa gatanu Musinga wategetse u Rwanda nk'uko twabivuze hagati y'imyaka 1896 n'umwaka wa 1931, agacibwa n'abazungu agahungira muri Congo, ari naho yatangiye cyangwa twavuga ngo yapfiriye. Musinga yasimbuwe n'umuhungu we Mutara wa gatatu Rudahigwa, nawe amaze gutanga asimburwa na murumuna we Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Aba bombi ni basaza ba Mukabayojo. Mu mwaka wa 2017 i Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda, ubwo Mukabayojo aheruka kubona muri rubanda, yari afite intege nkeya kubera izabukuru. Yashyinguwe uyu munsi ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka wa 2025. Mukabayojo yari afite abana 6 nk'uko abo mu muryango we babivuze. Ngaho reka dukomeze tumwifurize kugira iruhuko ridashira, aruhukire mu mahoro.